Maayong gabi. Welcome to Partners in Law, ang programa sa Cebu Lady Lawyers Association. Ako si Atty. Alen Pita o kauban ako karon si Maayong gabi. Ako na si Atty. Michael Francis Hubahib. Welcome to Partners in Law. And sa karong gabi, we have a very special guest. He is the newly appointed Executive Judge of the Regional Trial Court of Cebu City. Attorney Alen, can you introduce our guest tonight? atong guest tonight is si Executive Judge Moneva. Si Executive Judge Marlon J. Moneva. So, EJ, thank you for gracing us with your presence. No, I know very busy dyan kayo ng mga judges doon, especially you na Executive Judge. So, just a brief background. No? Executive Judge, muna siya ang murag head sa mga judges within that regional trial court na composed of many judges. So, he has the grueling task of overseeing not only his personal cases but also that of those kanang mga other judges as well, and of course the administration of the court. So Ang topic na to karon is si Executive Judge mo discuss sa unsay updates na nato karon sa mga korte sa Cebu City Hall of Justice. Unsa bay angay mahibaw-an sa mga litigants o sa mga abogado kung mosulod sila sa Hall of Justice sa Cebu City, especially karon nga pandemic na judge nga always the risk of exposure sa COVID. And we will also discuss on the Justice Zone program sa Hall of Justice sa Cebu City and related projects. we'll start sa atong update ito sa Korte Judge. Right. So since COVID, kumusta naman what are the important updates that ang mga tao would need to know regarding the point? Alright, so before anything else, I'd like to greet our televiewers as well as probably Facebook listeners and viewers. Maayong gabi, especially sa Celia, who is spearheading this program, and maayong gabi, and I'd like to start by saying thank you for this opportunity. Salamat din ng oportunidad na makahatag ng impormasyon sa publiko regarding what is happening right now with our courts, especially with Cebu City Hall of Justice. First, let me address your question about the status right now of the Cebu City Hall of Justice. We are very blessed and happy na ipaabot sa inyo tanan na kanang right now wala zero case ta karon with COVID-19, and wala po ta exposure na po, unlike what happened previously in the months of during the months of February. Nagpeak dito sa February and March, to the extent na I've been receiving kanang mga suggestions and kanang mga proposals yun na i-lockdown na yun the entire Hall of Justice, but then I still insisted na dili pa kinanglan. We only need kanang gitawag na to granular lockdown lang, kanang mga ato lang i-physically close ang mga courts na affected, and the rest should still be open for public service, because at the end of the day, atog yung purpose yun is atog yun na idea is really to open to the public, di gyud mahamper ang atong delivery of services. So right now we have been continuously atog yung ipadayon ang atong protocol in compliance with IATF protocols, health and safety protocols. Like karon, dili ka pwede mo sulod sa atong Hall of Justice kung wala kay kaso. So kung naa kay hearing, disad ka pataka og saka diretso, you need to wait for you to be called. Kinahanglan mapaabot ka nga tawagon ka sa staff sa korte, and then tapos naatay ang waiting areas nato, gibutangan nato og tents outside. I think it was diha siya sa side, sa kilid, nabutang ta dito mura og tent nga while nagpaabot sila nga tawagon, ang mga litigants o mga lawyers will have to stay there and wait for them to be called para di sila magtapok sa gawas. Kaya sa una obserbahan nato nga pag alas 8:30, alas 9 magtapok na mga tao dayon sa gawas, dayon maglisod na ta og observe sa physical
distancing. So mo tong na-ideahan namo na magbutang gyud ta og kanang tent nga dito sila magtapok dito. So sa kilid sila magtapok at landong man sa dito, so cluster sila dito. And then as I said earlier, no, kadto no, ang atong procedure, you need to have a court hearing, no, scheduled for that day. And then if you need to follow up, for example, if you need, for example, no, kada mga kag clearance, mulukat kag clearance, for example, from the courts, mo apply ka for wedding, di gid ka kasaka, no. Imo lang kontakon ang RTC-OCC or MTCC-OCC na to para ang naay mas staff na dayon mo naog dayon sila para to entertain everyone. Das napo tay mga for the filing of pleadings natin mga boxes na kabutang, no. Siguro no nakaadto na mo dito natin mga boxes sa each court no RTC or MTCC na dito sila ihulog nila ang ilang mga pleadings dito para at the end of the day kwaon dayon to siya sa kanang mga staff sa korte, no. And if you've kung makasulod yun mo sa Hall of Justice nato, no, mingaw gyud ang mga halls, no. And then dili basta-basta magpasulod, no. In fact, I issued a memorandum encouraging all our judges to do video conference hearings na gyud, no, as much as possible. That would be the rule. Exception na lang siguro kung kanang nabitaw mga cases nato nga dagan ang records ng voluminous records bitaw, no, nga kinahanglan nga naagi dito ang lawyer to identify, no, and to mark these documents, no. So medyo lisod pa man, challenging na siya kung atong i-virtual. So some of our judges are doing that, no, nga kanang pero exceptional gyud nato, exception gyud ang in court hearings. The general rule is especially for PDLs and our CICLs for the family courts, kuan gyud sila, no, video conference hearings through Teams, no, na platform. Okay. So actually most na ako nabantayan, no, na usually criminal cases involving mga PDLs, what physical, Yes. always video conference hearing. So how about mga ang dagan sa mga kaso just from the criminal to the civil? Unsa man usually there are courts that are handling both civil and criminal. Usually unsa man pag prioritize ana sa scheduling. Sa scheduling. Actually, kuan ba, no, kanang ang challenge pud gamay, no, kay especially ang ato manggod na mga city jails can only accommodate as much hearings in a day, no, kay ang ilang computers dito di man dagan, no, gamay laman. So among gihimo sa RTC nag-schedule me for example in a day upat lang ka courts or 5 lang ka courts ang pwede, no, maka-access, no. So amo nang gi-schedule until up to 2022 naka-schedule nami nga kanilang na mga courts ang pwede mag-hearing during this day. Onya priority gyud nato ang it's also a priority ang criminal cases, especially na during this pandemic, no, we want especially those kanang mga PDLs nato, no, na say na naka-serve na of maximum sentence nila, ma-release gyud sila or they are available or they are qualified for probation, ma-release gyud sila dayon, no, especially those having kanang mga drugs cases nato, no, nga would be able to avail of plea bargaining, for example. Daghang kay taog na, in fact, no, daghang kaayo, I'm happy to report, no, to the public na daghang kaayo ang na-release nato nga mga PDLs, no, during the pandemic. More so na mas risky kaayo nga naa sila magpabilin sa jails, no, kay di ba remember this time na exposed na ay mga cases, daghan ang cases sa city jail that time, no. So but before na mo sila gi-release, na protocol sa nga dapat mo mga swab test sa pud sila before they will be sent back to the barangays where they belong. So that's what they've been doing, no. Priority gyud nato ang atong mga criminal cases para sa dato kuan nga dili schedule ang mga civil cases, no, but kana lang ato lang yung as much as possible mas actually, no, mas na-observe na mo, no, na mas paspas ang proceedings, no, sa video conference, no, kay although it's recognized, no, nga limitation nato, no, nga kabalo magyud ta nga ang atong internet connectivity sa Pilipinas di gyud kay ka strong, no, and that's a given, no. But then we maximize, no, the use of internet and kana, no, na karon, no, naka-adjust na po itong mga judges katong medyo dili techy, naka-adjust gid sila, no. They really learn to do the video conference hearings. And
And na ako'y naistorya ng mga judges na mga medyo kanang mga ingana at computer techie challenge no nga they're enjoying actually the video conference hearings no and kana except for some challenges nga di nato malikayan overall no I'm happy with what we're having right now. How about sa kaning ko judge kanang sa mga court staff na nagtrabaho sa courts? Unsa man ang mga safety precautions nga kailangan nila i-comply? And then tinuod ba ginakaron nga skeleton workforce pa ba or kanang naa na gid sila tanan karon ng trabaho diya? Thank you for that no. Sa atong skeleton sa atong sa staff pod no about I think for the whole month of April, di ba naka-remember mo ang Manila was ECQ no on ECQ status. So I immediately appealed no and requested sa atong Deputy Court Administrator no si DCA Jeneline De Lorino no who is in charge for the Visayas na kung pwede kay taas ba ang kaso pagyapon to sa Cebu City kung pwede ma-appeal yapon ta sa skeleton staff arrangement no ang naitabuan to sa Manila sa taas no sa Supreme Court murag at least murag not more than 25% yun ang ipa-report nila and in fact there was a time na physically close yun ang the whole Supreme Court no kaya nagtaas po ng ilang kaso dito so si Kwan acting on our request no and we are very happy no na si DC De Lorino was able to ask for it no na naka-request gud siya na ma-appeal ang Cebu City no not just Cebu City but the whole Visayas no area na mag-skeleton staff arrangement po no so that time I think that was the whole month of April kuan na gid at most 30% lang yun so if you know kung inyo nang ma-imagine no ang benefit ani for example kung naay staff nga ma-expose simba ko lang ana nga day na may dahang staff nga wala mo report nag-work from home sila so dili na to ma-close gyud ang court no or ang station so that was actually the advantage of it no mo gyud to ang nakanindot ana kay ever since April no kay March man to na naghangit pang granular lockdown na to wala na gyud nasiradan nga court sa atong Cebu City Hall of Justice no and we attributed it to the fact na nag-skeleton staff arrangement ta and to date sa pagkakaron from May 1 to May 15 no May 1 or 14 rather no May 1 to May 14 or 15 ang ato na skeleton na staff arrangements is 30% to 50% lang so ang usa ka staff mo report siya sa usa ka week two or three times a week. Then the rest of the days, mag-work from home siya. And then dili pa sabot nga kung nag-work from home, maglaag-laag siya sa mall, no? We don't in fact we prohibit that, no? Kay we should be ang taas bang kaso karon, no? So amo sila na you have to submit accomplishment report no while working from home, no? So mo na to mga staff no while wa sila mo report dili nagpasabot nga wa sila gibuhat sa ilang balay, no? Na mo submit gud sila og accomplishment report at the end of the month i-attach nila sa ilang DTRs. So ang kanindot magkaroon no kay we're in the age of kanang digital age sa social media ba. So ang kabantayan ako na EJ Moneva initiated Facebook page for the RTC Office of the Executive Judge. So what brought you to make that kuan EJ? Right. Actually, it started with with EJ, then Executive Judge Maka Rasul, no. Pero he created actually not a page for the Office of the Executive Judge, but for name mo niyang personal ba na pero nonetheless dito niya gipa tanan nga mga information no tanan nga mga activities sa RTC sa Office of the Executive Judge no except lang na more personal magud nga account no? So akong gihimo I instructed my staff I think it's best no na we separate our personal account from the office itself so mo nga we created the Office of the Executive Judge na account and then we disseminated no to the public no nga mao ni siya ang office daghan po kayang nag-respond ang IBP Cebu Province, IBP Cebu City chapters nagpa-member so right now it's been helping no in the information dissemination gyud nato.
Yes, okay. Tinuod dyan. I remember EJ Haji Rasul na mag-post siya pirmi sa mga updates siyang kuan. Pero sakto ka, EJ, no? Kabanda sa guna ay mga mo-comment po na magpatambag ni judge, which is bawal baya. No? So, I think it's sakto ang nabuhat ni kuan na not just separate na Facebook page yun ang kuan. Unsay name sa atong Facebook page? Office of the RTC Executive Judge Of Cebu City. of Cebu City. So i-follow na nato mga Office of the Executive Judge, RTC Cebu City. RTC Cebu City. Before ta mo take og commercial, Attorney Mike, nakoy pangutana ni Judge kanang we know nga we are now in the age of technology, we are using it kasi karon nga pandemic, Judge. Then kabalo ko nga lahi ra gid ang experience karon compared to sa una nga face to face gid ang hearing karon online hearing na through computers. So how different is it, Judge? How was the experience? And then unsa man imong gusto isulti sa naminaw nato karon nga mga abogado o mga litigants nga para mas maka-adapt sad sila ani nga bag-ong sistema karon sa pagkandap og mga hearings. Well, as I mentioned earlier, no, we are in a digital age, and we have no choice, no, but really to adopt, no. And kini siya it's a gift, no, and a blessing, and siguro kanang high time gyud nga mo adapt ta ani ang video conference hearings. Naalang gyud tay mga di man malikayan nga agi mga challenges, no, like example, no, kanang connectivity sa witnesses, for example, kausay di nimo ma-determine kasi di masabtan ang iyang testimony, no, kay kanang hinay ang signal, blurred ang appear sa screen, and then kausay di nimo may bawaan kung nagbasa ba siya siyang affidavit, no? Kay these are limitations that we have to contend with, no? But as much as possible there are actually lagi tayong mga guidelines, no, na atay kanang implementing guidelines sa use of the video conference hearing na gipadangat, no, gipaabot sa Office of the Court Administrator, no, and we follow these guidelines na dapat before mag-start ang hearing i-pan out sa, no, ang kuan ipakita sa ang the whole area 360 degrees, no, kung naba siya kauban, naba siya gibasa, and then you check the microphones kung madunggan ba siya, can you hear this, so these are some of the kanang safeguards, no, na atong gina-adapt, no, sa Supreme Court, no. And kana, no, kausay pod kanang there are kay ako, no, I've been using virtual conference hearings for the past, no, pila na, for almost a year na siguro, no. And in fact, no, I'm happy to announce, no, nga kita ang RTC nato diri sa Cebu City and is the first in the country to use video conference hearing, no, through the Microsoft Teams, no. Kuan yun na, no, kanang na-note yun na siya na ni D.C. Delorino, no, and kanang kuan, no, kanang ingana, no, ang challenge nato karon is kana lang, no, internet connectivity, unya hinay gyud. Ang Teams man good needs a bandwidth bitaw nga strong, no, and bigger gyud ang iyang bandwidth na kinahanglan. And because of some limitations diri sa Cebu City, inganang may tabo, no. Unya most of our witnesses are using data connectivity instead of kanang fiber optics, no, or Wi-Fi, for example, connection. So we've later on I will probably discuss, no, when we get to Cebu City Justice Zone, there are initiatives that we're doing to address these challenges, no. I hope, no, na ma-address kini siya sooner or later. Okay. So with that, no, we'll take a commercial break, and then hopefully you'll still stay tuned kay we will be discussing a very good project of the Supreme Court and atong mga courts diri sa Cebu, just the Cebu City Justice Zone. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw. Paglimugmog og init na tubig. Medyo init na tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C,
B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kakutas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe, gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya ug mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-Cebu. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. Cebu. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cebu. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. So good evening once again and welcome back to Partners-in-Law. And we still have here ang atong very special guest, si Executive Judge Marlon J. Moneva. So welcome again. Then ganihan nagstorya ta with Judge Moneva nga unsay mga status karon sa atong mga korte sa Cebu City in relation to the pandemic. Then unsa ang efforts nga gihimo sa Cebu City Hall of Justice to lessen the kating The spread. takot-takot sa pag-spread sa virus. So karon magstorya ta og kaning project karon nga specific. Gitawag na to og Cebu City Justice Zone. Justice Zone. So ang among pangutana, Judge, unsa man siya all about ang kaning Justice Zone? Kaya attorney, may gabi sa tanan balik no. Attorney Alen, this Cebu City Justice Zone actually is an initiative of the Supreme Court, no. Through the Justice Sector Coordinating Council or the JSCC, no. The JSCC was created sometime in na-create na siya adtong 2010, no. Unya kaning JSCC, this is actually in response to the 5-year Philippine Development Plan, that's 2017 up to 2022, that actually supports the sector-wide approach, no, in actually solving a problem, no, at the central level and most importantly at the local level, no. There is ato nga local nga level. And the first, ang pinakauna gyud nga nahimo nga justice zone, no, in the country is Quezon City. That's the pilot, no, in the country in 2014. Pero ang Cebu City came next, no, after Quezon City. So in 2018 na-create ang Cebu City Justice Zone. Anya, right now there are already 7 justice zones all over the country, no. Sa Luzon, there are 4 in Luzon, no? Quezon City, Angeles City, Naga, and the latest is actually Calamba City. And there are 2 in the Visayas, Cebu City and Bacolod City, and 1 in Mindanao, that's in Davao City. So there are already 7 justice zones in the country, and these are pilot justice zones, no. And unsa man ning gihimo sa unsa man ning justice zone, no. So
kining justice zone is actually sa gingunan nako no sector ni siya no sector wide approach no. So interagency ni siya when you talk about sector, so interagency. So this is at the central level ang gakompose ani is the Supreme Court, then headed by the Chief Justice, and then the Department of Justice headed by the Secretary no, and the DILG. So kaning silang tulo naghimo silang memorandum to create the Justice Sector Coordinating Council. And the kaning Justice Sector Coordinating Council is the overseer no. Sila ang nag-oversee aning mga 7 kabuok nga justice zones in the country. So let's focus to the Cebu City Justice Zone no. Okay, so kaning Cebu City Justice Zone, ang convener ani is the executive judge of the RTC Cebu City no. So that's my office no. So it nagsugod yun siya sa time ni then executive judge Haji Rasul no Macaondas. So si Judge Mac ang naguna, and then ako nakaroon no because of automatically I convene no the Cebu City Justice Zone. So every month natay mga meeting no, ang nakanindot lang aning atong Cebu City Justice Zone, dili lang tag galimit sa DOJ represented by the City Prosecutor's Office, and then the DILG represented by the city DILG officer no. Atong gi-invite do ang other sectors no, like atong gi-appeal ang Philippine National Police no. So the regional director General Monteo is represented by the regional office no, ang CCD Jasligan representing the PNP, the CCPO, the Cebu City Police Office. Naapod na yun ang mga atong mga probation and parole administration officers no, atong parole and probation administration PPA no, and then atong jails, the jail wardens of the male dormitory and the female dormitory, and of course no ang IBP Cebu chapter and the IBP Cebu City chapter are there no to included in the Cebu City Justice Zone no. So every month na atay meeting, usually it's every last Thursday of the month no. So I'm happy nga ang very active karon no, ga-participate gud ang both IBP chapters no, and in fact later on I'll be discussing also the present project that we are undertaking no. But kana no ang more or less ang general ang purpose gud sa Cebu City Justice Zone is una no is kana bitawng coordination bitaw and collaboration among these sectors no, kay ang atong justice bagod is kabalumantado there are 5 pillars of justice di ba, and this Cebu City Justice Zone is the flesh no of that 5 pillars no. Now we are at the local level no, ato nakita nga kana dili lang ni pwede nga effort sa judiciary no. This has to be any challenges or any challenge for that matter should be approached in a sector coordination approach ba na kana magtinabangay bitaw ta no, collective effort gud siya no, collaborative effort for everyone no, especially nga mga stakeholders no, kana gitawag nato mga justice sector actors no, and IBP is one of those sectors no. So kana no daghan ta og mga every month kay gamiting man ta, so every agency, every sector, every month paistoryahan gyud siya no, naagi siya time kung unsay mga concerns mo diha, then i-address din nato try no, either i-address nato directly or kung dili directly ma-address, we'll have to be ma-discuss yun na siya, and then matagaan og solusyon for the next meeting. Kung dili gyapon ato gyud ang tagaan niya po. So every month no gamiting ta for that purpose gyud no, nga para ma-address nato tanan. And ato nakita nga kuan no, because of this Cebu City Justice Zone, paspas ang ato na collaboration no, paspas ang information sharing, paspas ang information dissemination, paspas ang ato nga institutionalization sa mga systems na dapat i-install na nato no. And we don't just focus on the cases no, na backlog of cases no, atong i-try na siya og kuan no sa grassroots level no. Like kinahanglan mo bitaw nga ang DILG because the Katarong Pambarangay system is very much kanang involved no, kanang sa first level pa lang no, makita nato nga wala siguro yung masaka, walay masangat sa korte nga kaso
kung masettle na siya sa barangay level. So we also look into these concerns, no, into this area of the justice system, no, na ato yung ipaliguno na atong barangay system para as much as possible settle the dispute the earliest possible time. And if we empower the grassroots, the barangays in this aspect, then siguro wala siguro kayo kaso nga masagat sa korte, and it will really help declog the court dockets, no? So ang sa karon, EJ, unsa may mga problems or mga concerns na murag priority sa justice zone na i-address? Okay. Thank you for that, Attorney Mike, no. Ang una gyud, no, kaning yung kaning internet connection kay mostly, no, kung mag-meeting mi, ang number one gyud nga concern sa sa jails, no, kanang hearings nila nga kanang hinay ang signal, dili kausay ang hearing, no, ng kaso, no, di matawag, no, or matawag manggaling pero maputol siya, so ma-reset na pod. Onya may the next day na hearing dayon, di ba? Ang schedule na either next month or to some next year, di ba? 2022 na. So these are some of the challenging concerns, no, that issues that we are facing, no. So no, I'm happy sa ko, no, malipay ko nga mag-report sa inyo na because of the meetings that we're having every month, the Cebu City Justice Zone, bitaw for example, naay problema sa kanang laptops, no, sa City Jail. Natubag dayon sa nagtabang dayon ang IBP, no. Ang IBP nangita sila og way nga maka-donate og laptops, so, and in fact laptops were donated to the jails. Ang atong Cebu City Operation Second Chance Center, no, kanang Cebu City Operation Second Chance Center, CCOSC, mga mo ni sa facility nga run by the city government nga nag-house atong mga CICLs or kanang children in conflict with the law, no. Doon na ilang facility, di ko na po na siya sa city jail. Pero na po sila problema sa internet connection, no, dili makahiring ang atong mga family courts sa mga CICLs kay ang ila taon nga gigamit nga kanang connection data ra taon sa mga social workers, and they're spending their own money for this, no. Nya kay data ra man, cellphone ang gigamit, what do you expect, di ba? So hinay ang signal dayon kausay dili makahiring or ma-postpone ang hearing because of this, no. And we're happy nga again, no, ang IBP Cebu City at Cebu Province nagtabang nga makakuha og connection, no, to the smart, no, natap na to ang smart, no, nga mohatag sila og kanang mobile bitaw nga kuan, mobile data, no, nga i-distribute karon, no, ay dungan na dekono nila, no, nya nanapoy laptops nga ilang gina-work out karon nga mahatag yapon sa ato nga sa atong Second Chance Center, no, and we're very happy, no, that these things are being accomplished because of the collaborative effort of the sectors, no, of the justice sector actors, no. Yeah, I actually remember, EJ, na I think it was the meeting pag March na that issue was brought up. Right. Then pag sunod meeting na ana dayon. Nanaday action, so no. nana ka effective na naka-uptick ang collaboration o coordination sa Cebu City Justice Zone. Kung sa Attorney Alen, Attorney Mike, kanang bitaw, for example, no, kanang atong gamay nga problema or sa mga police, for example, no, kanang kanang for example dili mag-follow og protocol gintay sa wearing of mask, atong mga detainees, no, makita bitaw na nagreklamo, so ato dayon nga ma-suggest, no, sa atong mga police officers na ingani atong nadawat nga report, no, and because they are present in the meeting, maaksyonan dayon nila, no. Kanya nasa tay problema po about sa connectivity sa mga police stations, di ba, kay kasagaran atong mga labi na sa mga drugs courts, no. I'm handling a drugs court, no. So kanang nate problema sa mga atong police stations nga ubang mga police stations sa una nga wala sila internet connection, no. So ang mga police officers magamit taon sa ilang personal nga data, then pagkauman kanang magamit lang og cellphone, so ato dayon nga so may tabo kung say makansel ang hearing kay hinay. So karon, no, with the Cebu City Justice Zone, naaman na permanently present ang ato nga PNP representatives, ato din sila nga mapaabot, no, nga kinahanglan unya nagcommit, no, nagcommit ang atong regional director, no, si Brigadier General Montejo
nga at the end of this quarter, no, or of June yata, dapat tanang police stations, no, in the city and hopefully in the province, no, nanagi ka ng internet connection sa ilang nanagi sila kanang designated bitaw na kanang bitawng kanang internet area bitaw nga kung asa sila mag-testify kay kasi di ba bantayan ninyo, no, I do not know if you've noticed, no, kung naamo sa virtual court kasi mag-testify sila saba kayo kay ang background na asa sa gawa sa police station, no. So these are the challenges that we're facing, and hopefully, no, I'm hoping, no, for that day nga kanang tanan nga mga police stations not only in the city but in the entire province, no, kanang connected na gyud sila na nagi strong signal gyud para di na madilata atong mga hearing. Kaya ako'y pangutan na Judge, Attorney Mike, na ang Justice Zone Judge is sa Cebu City siya. Cebu City lang gid siya. Cebu City. Pero are there coordination ba sa judge to other jurisdiction like nasa Lapu-Lapu, sa Mandaue, and sa other jurisdictions sa courts sa provinces? Province. Cebu. Kung mag-isko taog Cebu City Justice Zone sa local maguna siya, no, so pilot naman gud siya nga project, no, so we are hoping, no, that in the future there will also be justice zones that will be established, no, in Mandaue, in Lapu-Lapu, and in the provinces, no. But right now it's a pilot project of the Supreme Court through the Justice Sector Coordinating Council, no, and we're hoping. And by the way, no, I forgot to mention, Attorney Mike and Attorney Alen, this initiative is actually funded by the Go Just of the European Union, sa EU nato, no. So naay dako kay ang tabang pod, no, sa Go Just, no, sa European Union nato ani, no, and they just ended the Go Just Part 1, then nanatay Go Just Part 2 karon, no, which hopefully mabot ng funding nato ko nanay mga release sa funding makatabang sa gyud siya sa ato, no, nga ma-implement atong mga projects soon, no. Okay. So kanang ako sa i-address ko dito katong naaba po'y coordination, no. Right now bisag dili appeal sa Cebu City Justice Zone, kaming for example, no, kaming sa Tri-Cities, no, kami ni AJ Ignacio, Mercy Ignacio, and AJ Stephen Ignacio, we're having regular meetings, no, as AJ sa Metro Cebu, no. So kung namin mga problema sa mga concerns, challenges sa mga lawyers, issues for example, dapat para uniform mga mo na the way we settle issues, kung na mga for example mga problema sa mga lawyers and issues, uniform sa lang approach and uniform sa among solution. So amo nang regular gyud among meeting sa mga EJs diri sa Metro Cebu. Okay. So very interesting kini ang topic aning Cebu City Justice Zone. So we'd like to discuss more on the projects, no. But before that, let's take a quick commercial break lang and continue with this very interesting topic. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, bitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimugmog og init na tubig. Medyo init ka tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kakutas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe, gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon.
Mga kababayan, kuyogi ko ninyo sa paglibot sa tibuok Pilipinas ug Asya dinhi sa Pasyal Tayo. Lunes hangtod Biyernes, alas 4:30 hangtod alas 5 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo, For your internet connection, and for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo, Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Mayong gabi ipag-usab. Welcome back to Partners in Law. Ganiha nagstorya ta sa Justice Zone sa Cebu City Hall of Justice. And ihatagan tag idea ni Executive Judge Moneva kung unsa ni siya, ang iyang composition, and unsa iyang ganahan, iyang gusto nga ma-achieve. Karon magstorya ta kung unsa ang mga specific nga mga programa aning Justice Zone para mas masabtan na nato ninya. Makabalo ta kung unsaon nato nga kita makatabang ta para pag-implement ani nga mga programa. So, Judge, kanang unsa man ang mga kung naay mga specific nga programa nga nasabutan na sa mga sectors nga compose ani nga Justice Zone, especially nga in response sa karong present pandemic. Alright, Atty. Alen, no, katong sa ako nang gi-mention kanina, no, since this is a sector-wide approach, no, most of the atong kasagaran sa mga meeting na ay mga pasistoryaon ang mga sector, no, coming from the prosecution, coming from the parole and probation, coming from the city jails, coming from the IBP, for example, on behalf of the lawyers, no. So ang ato nga mga programa, for example, no, during sa pandemic time, no, naatay ginahimo na, no, una kadtong for example ang city jails nato, no, when there was an outbreak of the virus, so the Cebu City Justice Zone was able to facilitate, no, for the establishment of kanang quarantine facility, no, exclusive for the PDLs, no, para dili na sila iadto sa lain nga lugar, okay, dili biya pwede nga i-transport sila bisan asa. So naghimo gid ta og kanang quarantine facility dito gid mismo sulod sa city jail, exclusive for the inmates, no, for the PDLs. And nagpa-swab test po ta for them, no. We had an agreement with a memorandum with the Department of Health, no, through the City Health Office, no, na kanang tagaan diretso o i-swab test diretso ang mga PDLs, no. And before sila i-release, i-swab test po sila, no. And then in fact, no, we were able to come up with a protocol, no, murag step by step ni siya nga protocol on how to handle the release of a PDL, no, before siya ma-release, to make sure, no, that the safety, health and safety protocols are followed, no. And this was adopted, no, by the BGMP nationwide, no, kaning atong protocol, no, nga gihimo last year. Ang uban para tong projects, no, if I remember it right, kanang natin mga holding areas, for example, no, kay sa una kay nag-in-face pa bitaw, in-court pa bitaw ta sa una, no, before nag-outbreak yung pandemic.
So natay holding facility, holding area for these PDLs before sila makasaka sa Hall of Justice. Pero we do not do that now, no, anymore. And then, kanino katong mga projects, programs nato on making sure na madungagan ang ato nga mga computers sa city jails. And then, what else? Kanang, for example, na apoy problema nato sa parole and probation, for example, sa kanang bitang dugay ang pag-process bitaw sa post-sentence investigation report. So these simple things no nga ma-address nato dayon no kung kung nindot ang coordination, ma-address day nato no. So we were also are able no to discuss that no. Kaning sa plea bargaining, for example, no, the latest of which is the REA 4 case. I'm sure you've read about the case no na kanang the Supreme Court has recently decided no na disallowing plea bargaining no. Although right now that decision has not yet reached finality no. So and the latest that we among latest nga na dunggan karon is nag-file og MR, motion for reconsideration, ang Public Attorney's Office. So kanang niya kato no nga kung pwede i-reconsider to ilang decision no. Because kung naalang ka sa drugs court, importante gyud kayang plea bargaining no. In fact, dako kay tabang gyud no nga na dispose no, na declag ang atong mga ang docket sa atong drugs courts no. And di gyud na ato ma-overlook na siya nga significance no. Very significant ang natabang no sa plea bargaining no sa section 5 and section 11 and section 12 na cases sa atong drugs court. Ako nakanotice sa ko Attorney Mike ba katong ikaw masad siguro nga kana mo atutag Cebu City Hall of Justice manatay kaso. Index sulod di mo makita ka ng community pantry. Okay. Index sulod diha. So unsa man na siya all about judge kan community pantry sa Hall of Justice. Okay. So that's actually the latest project that we have with the Cebu City kanang Justice Zone no. Actually this stem up no from the fact that we all know no nga kanang daghan karon ang gawas ka community pantry because of the kanang bitawng atong need bitaw no nakita nato nga kita nga mga naay trabaho, kita nga mga naay nagrasyahan no nga kung pwede muhatag puta kay bless man ta, so ato pong i-share ang atong blessing sa uban no. And then kining community pantry para nako dili ra maguni siya ingon og kanang bitang awat-awat lang bitaw no nga because it's everyone murag nihimo ng fashion bitaw nga basta lang maka-post sa social media nga na community pantry post dayon no. But then atong nakita nga kanang labi ng Cebu City no nga daghan gyud kaayo ang nanginahanglan sa atong tabang no. Because daghan kay nawadan og trabaho. So why not no labi na kay sector bitaw di ba interagency man ang Cebu City Justice Zone. So daghan ang makatabang. Daghan ang pwede nato nga maduulan. So mao nga it started from a suggestion no from a court staff no nga kung pwede na ay kami lang unta no sa Hall of Justice. Pero I thought kung kami sa Hall of Justice magbutang mi og kanang community pantry sa Kimonda, huot ra bang Kimonda basin og kana bitong ang mga tao maghuot didto, then daghan ang issues mga na-raise ba nga safety sa mga tao, sa court personnel, sa mga court users and staff. So, ako nakita nga mas maayo nga i-coordinate nato with the barangay, and we will involve no all the justice sector partners or actors no. So mo ni nga gisuggest nako during our last meeting no atong our last meeting was April no sa Cebu City Justice Zone, and everyone was excited about the idea no. And so mo to nga nag-form the committee. So every ang may tabuan we declare the whole month of May as a community pantry month no. So every Saturday no, every Saturday of the month no, which started actually last May 8 no, and I am so happy no and so proud no of IBP Cebu chapter no, which headed no through the president no, si President Pam, and of course no, to Attorney George no na nag-spearhead sa and Attorney Mike no nag-spearhead sa program no. Kanang very successful no nagadto ta sa barangay Kareta ang ato nga first barangay. Dayon daghan kaayo actually ang nabilin nga pagkaon. So amo na lang I know na daghan ang nabilin
Kay we allocated only 100 no for 100 gi-coordinate sa barangay kapitan, and we went to the katong sports complex nila dito no sa Barangay Careta. And we'd also like to thank the police officers who were there also to make sure the peace and safety no order of the proceedings no. So kana no every ko ano it started last May 8 dayon next week na pod no ang sponsor ani ang mo-host na pod ani ang kami na pod no sa judiciary ang Cebu City Hall of Justice judges and staff. And then sa third week ang City Prosecutor's Office. Then ang sa last Saturday dayon of the month would be the IBP Cebu City chapter. So inga na may tabo no every day no naatay gibutang dito sa lobby nakita no na community pantry. Tanan bisan kinsa everyday magdala lang. Bisan unsa lang madala, bisan lang usa siguro kalata siguro sa sardinas no would really matter na no. I-drop lang dito sa box, or some no would prefer kanang naami na dawat karon nga mga cash donations no amo na ipalit na rin sila no. So actually no kanang nindot kay ang programa no kay abi na mo og kanang bitang mabala kami nga basi gamay ra no ang among madala no basin og gamay ra, pero siguro na witness ninyo no last Saturday nga daghan kaayo, in fact ang mga utano no daghan kaayong nag-donate bitaw no nga kanang ang itlog daghan sa kayong itlog no nga kinala ma-dispose gid siya kay mo expire ba ang itlog ba so mao nga nagpasalamaton kay ko sa tanan nga mga sectors no nga dili lang kay IBP ang IBP ang nag-host adto kundi tanan nga mga naghatag yun no amo lang ipundok, and it continues no we will continue to do that no every day no until the month of or until May 31 rather no until May 31 kay whole months of May man ang ato community pantry. I actually remember no na katong mga tray sa eggs was donated by IBP Cebu City. And katong mga gulay, mga vegetables, there were actually mga excess sa dalaget na wa ma-dispose. So sayang man god, eventually ma-donate man na sila. So instead of kanang just leaving them na marat sila, so natay very generous sponsor na kanang ni shoulder sa delivery para makuan to siya madala to from Dalaget to Cebu City. So motong very kuan kayo ba? And even on the day during the whole first week of May, grabe kayo ang mga pouring in sa donations. Right. And even on the day na ay mga nagdajud mga 100 ka kuan na pan, sliced bread. Na gipakyaw jud nila sa usa ka big shop dito na gidahan nila Right, sa. So inana ba very nindot kayo ang naman yung mga sabon pa gani di ba? napay mga sabon. Sabon yung So, donate. for the next weekend, Judge, Saturday, kinsa man ang next na to nga beneficiary ani aron ma-aware sa Yeah, right. to karon. Ma-ready sad sila nga mo adto dito dawat. Actually, same barangay, no? Barangay Careta kay amo manggong na uyuna nato sa Cebu City Justice Zone na for 2 weeks, 2 consecutive weeks usa ka barangay para bitaw nga ma-maximize nato ang beneficiaries. And among yung gi-select ang mga barangays kay daghan gyud ang nanginahanglan. The least, the lost, and the last, no. And it was IBP Cebu chapter which actually identified kanang Barangay Careta no as a beneficiary no. And for the next 2 weeks ang city prosecutor ang napod og ang IBP Cebu City ang mo-identify kung asa na area. But for next weekend it's still Barangay Careta, and the distribution will still be at the sports complex. No? And I believe Ijeno na it's because anong Barangay Careta is because the Hall of Justice is there also. It's under within the barangay. jurisdiction of- Kanya dol-dol po siya sa kuan Kimonda. So by Saturday, naa na sad mingad to sa Right, Barangay Careta Please Sports help us. Complex by 1 PM na Attorney Mike no. 1 to 4. 1 to 4 PM maghatag sa mga donations from different sectors, from the Hall of Justice, from the DOJ, og daghan pa ang mga nanghatag. And I'd like to encourage no Attorney Mike and Attorney Alen no the public no kung naabitaw mo ihatag pa no nga ikadugang please do share no your blessings no. And dili lang ni siya limited sa mga sectors no nga katong gi-mention nako, but this is open to the public no for your donations. No? So ang ilahang donations, Judge, ato lang Dito lang sa pwede sa Kimonda kay sa lobby sa Kimonda. So, muna no, if you have any donations para sa atong community pantry,
you can donate it at the Hall of Justice sa Quimonda, and you can also donate it also sa IBP office in Capitol Sa Capitol. Compound. So, very nindot kini atong topic no, but and hopefully we can still continue kani mga ng project kay gwapo jud kay siya. And also, Attorney Mike, before we end siguro, we would like to ask final message ni Executive Justice Moneva sa public, sa naminaw nato karon kung unsa may mahimo namo, especially kami judge, mga abogado, makatabang mi sa inyo sa korte para mas mapasayon ang administration of justice, especially karong pandemic. Also sa public side, sa mga litigants nga naminaw nato karon. Okay. Alright, Attorney Mike, Attorney Alen, no? Thank you for this opportunity. No? Salamat nining dakong oportunidad nga gihatag ninyo nga ma-disseminate, no, namo ma-inform namo ang public, no, kung unsa ang atong ginabuhat karon diri sa Cebu City Hall of Justice. And we continue to affirm, no, our commitment, no, to deliver justice, no, even to the lowest sector, no, of our society. And siguro, no, para sa mga mensahe nako para sa mga atong mga abogado, no, nga naminaw karon, no, nga kanang siguro it's best, no, na we will open our communication lines, no. We have our bench and bar dialogue, no, regularly, and we've been listening to your issues, your concerns also. And kung naalagyud mo mga kanang issues bitaw nga mga concerns, please do not hesitate to channel it to your IBP local chapters, no, either IBP Cebu or IBP Cebu City. And we are more than willing to listen, no, and kami, no, kay kami mga huwis, mga abogado man sad mi, and gikan man sad mi nga nahimong abogado, no. So kung unsang inyong kung unsang inyong applied, we always empathize, no. And sa mga sa public, no, nga naminaw karon, no, and rest assured, no, na as I've always insist, no, I will never allow, no, na lockdown, no, ang tibuok, no, God forbid, no, ang Quimonda because of this pandemic, no. And with the recent kanang karon, no, nga nakita nato nga kanang nagkaubos na ang atong COVID case, no, diri sa Cebu City and Cebu Province, nalipay sad mi ana, no, and we will continue, no, to adopt and to comply with recent IATF safe and health protocols, no, safety and health protocols, no. And I urge the public, no, kung naamoy nadungga, naamoy nakita nga mga any smallest kanang act of corruption, no, diri sa atong Cebu City Hall of Justice, never be quiet, no, never be silent, no. And because di ba naman nasa gingon nato nga the only thing necessary for this for evil to triumph is for good men to do nothing. Okay, so if you want, no, if you want the triumph of evil, then keep quiet. But if you really want to overcome corruption, the evils of corruption, then do your part, no? Okay. So with that, no, thank you kayo for sa mga viewers na to for watching. And Atty. Alen, nakay ko. And then salamat sa kayo, Judge, for this opportunity nga nakapaminaw mi sa imuha. And karon sabtan namo nga makasali kita sa atong mga korte to resolve conflicts sa atong society. And we will communicate, we will endeavor to communicate to improve further the administration of justice. Thank you. So ako si Attorney Alen Joel Pita. Ako si Attorney Michael Francis Hubahib, and we'd like to thank, no, for partners-in-laws ang Cebu Lady Lawyers Association headed by Prosecutor Joyce Adlaw. So thank you kayo. Have a good night. Stay safe. Be positive that you are negative. Be positive that you will stay negative.